Zoo tsoom saib na. Kuv twb mus saib liaj nyob rau Noom Xas na, txoj kev no co tiag tiag li. Tus choj no co tiag tiag, tus choj no choj viav vias na. Zoo yam npawg Tooj ua nam es tus choj es npawg Tooj nkag nkag na, tus choj no, choj no choj viav vias na tsoom saib na. Tus dej loj thiaj tob tas tas no, tus dej no, tus dej los ua liaj rau lub tiaj lawm. Los puag tim los, los puag tim los no, los rau qhov no tsoom saib na. Lawv tsaws ntoo, tsaws ntoo kwv qhov no hla mus tid no ib tsoom saib na. Lub pob tsuas no ces yog lub uas lawv hu tias pob tsuas Pham Dias no na. Lub no Pham Dias no yog pob tsuas liab na, lub no na lawv tias pob tsuas liab. Pob tsuas liab no yog, lub no tsuas liab yog. Tsuas liab ces sab no ces hu raws li phab niag dawb dawb ntawm ko. Hu raws phab dawb no yog pob tsuas, pob tsuas liab. Ho yam no uas lub pas dej yog pas dej uas Pas Ntsw, Noom Xab, Pas Ntsw. Cov liaj uas Noom Xab Pas Ntsw pob tsuas liab uas dhau Kas Xim los mus rau yuav mus rau pem uas nram liaj dav tiag tiag, ib tsoom saib. Kas Xim liaj dav tiag tiag. Rau sab Mus Mej uas Kas Xim thiab Pham Lab. Kas Xim Pham Lab thiab na. Rau lub pob tsuas no pog txiv ces lawv hu tias lub, peb Hmoob ces peb tias roob ntsov nyuj no na. Roob ntsov nyuj na, koj saib yog roob ntsov nyuj tiag tiag ne, yog kiag ntsov nyuj tiag tiag ne. Lub roob ntsov nyuj. No Nplog muab hu tias thaj hws, thaj hws no, lub roob uas no nkoj. Hu tias pob tsuas nkoj na. Lub roob ntsov nyuj yog lub puag tim kawg nkaus tid yom. Lub kawg nkaus tid, kawg nkaus tid yom. Ces zaum no peb tseem mus ua kom dhau lub ntawm ko los pob nram qab na thiab na. Lub tiaj no tseem dav no pob nram, ntawm lub roob tshwm plaws tim ko sab hauv na. Nram qhov roob sib xaus nrad na ib tsoom saib na. Mus ko taw 3 moos mam mus txog, ho yog mus tsheb ib xuab moos no tiag. Yog tias no yog tus dab laug no yawm txiv. Dab laug koj npe hu cas no dab laug? Hu Thaiv na yom. Kuv twb hnov hnov kuv niam hais dab Thaiv dab Thaiv thiab, tej zaum yog. Dab laug Thaiv no. Qhov nyiam yog qhov ntau xwb lauj. Twb cog tas lawm. Twb cog tas na ib tsoom saib na. Liaj ti nkaus puag tim na, saib, liaj dav tiag tiag teb chaws no. Kuj loj dav kuj dav, phab no puag ti nkaus, ti nkaus puag pem ub pem. Cus kuj hais tias tsis pom cov roob kiag na, dav tiag tiag ib tsoom saib na. Lub pob tsuas xub kaib yog lub tid yom. Kuv mam yuav ua zos, kuv ua zos rau tim cov tsawb tid los phab no no los. Kuv mam yuav ua zos tid no na yom. Ces qhov uas khaj maim tias txij li nej lub zos pem ces lawv ua txij li cas rov qab xwb no lawv hais na. Txij nkawm tus choj los rau pem xwb yog. Ces qhov tus choj viav vias pem no puas yog? Tab sis mas lawv cov Hmoob uas nyob sab nraum lub zos me nej tuaj txog nraud ces lawv tuaj ua rau qhov no. Lawv tuaj ua liaj rau tej no, lawv nom tswv tsis tau tu yom, ces lawv tuaj tu lawv xwb na. Lawv tuaj tu lawv xwb. Ces lawv thiaj muab ua li no ces yog no ces lawv paub maim lub zos qhov no ces yog cov liaj ces muab nrad lawm tab sis mas mus saib lub zos nram no thiab mus saib cov liaj nrad. Tsoom saib na, yuav hla qhov no tid no na. Tej no hav toov laj npog luas xwb tsoom saib, toov laj ntsis ntau tsis ntau. Mus tej tid yuav mus qhov no los puag nrad ib tsoom saib na. Puag nrad na, ntsis nej nrog kuv mus txog nrad nej yuav pom na, tias nrad liaj dav li cas na ib tsoom saib na, lub zos Noom Xam no. lawm, nrog kuv mus saib lawm puag nrad ne ib tsoom saib na. Haib tiag tiag ne ib tsoom saib na, txoj kev tsheb zoo no. Cov nrag liaj yog cov no na, ib tsoom saib na, cov nrag liaj yog cov no na, cov lawv txais neeg tuaj nyob na. Cov nrag liaj cov no na, cov lawv txais neeg los nyob. Cov nrag liaj no na, cov lawv txais neeg los nyob no na. Cov no puag nrad no na ib tsoom saib na. Ua tau qha nas thiab uas mam li ua pem hiav tag hiav tag rau neeg. Thaum qaib no siab tiag tiag ib tsoom saib na. Qhov no ntshau ntshe yuav yog ntawm 400 500 mev na. Qaib na ib tsoom saib na. Ntse los? Ntse pas xoom los ntse tsi? Pas xoom thiab pas nin puas yog? Los puag nrad lawm tsoom saib. Ces thaum lub caij uas nej hais dej puv loj loj ces tej no ces ntshe puag saum ib nta tsua na. Tsis pom. Lub thab qhuaiv no na, lub tsuag twg, tshaj twg tsis nyob. Lub thab qhuaiv na, tsuag twm no twm tuag no, xyov yog twm qus los twm nyeg los twm dab tsi tsis paub. Tsuag twm no twm tuag hauv no, xyov yog twm nyeg los twm qus los tsis paub na, lawv hais li ntawd xwb. Zoo li no nej tsoom saib, ntawm li pem. No tswv txais neeg los nyob rau phab no no na, ces yuav ua liaj phab no. Hais kiag no ntag, hais peb no ntag txhob lam hais. Ces dej lawv yeej ua tau yooj yim li no na, peb cov neeg ua liaj ntawm no no hais no ntag. Qhov no ces yog ua tau los li no na, ib tsoom saib na. Ces phab no nrad yog liaj tas huv li na. Phab no nrad yog liaj tas huv no na, ib tsoom saib na. Leej twg txaus siab no ces los nyob tau ne. Lub zos cov xeem sawv daws yuav rov qab los nyob tshiab zaum no ces yog lub qua zos ces qhov no rau pem lub tiaj no, tiaj no puag tod. Tab sis mas peb tuaj tom ko tuaj ces tsis tau thaij sab tom ko tuaj rau pem, tsis tau thaij li na. Yuav kom zoo mus ko taw na, mus ko taw thaij xwb na. Ko taw ces thaij xwb tab sis peb maj maj ces peb tuaj tsheb xwb. Tuaj tsheb, thaij tsis tshua chaw no. Yog no tias lub qua zos ces lub no na yom. Ces yog no ces cov liaj yuav ua ces yog sab no, tuaj nrad rau pob tim peb tuaj uas peb ncig tuaj tim peb. No ces tab tias tseem tshuav tau li uas ib ob puas hecta tej ntawd thiab. No yog cov tshav nyuj na. Uas tshav nyuj, no yog tshav nyuj na. Hlawv ces thooj tuag ces xyoob hmab xwb lauj. Xyoob hmab kwv xeeb xwb ces koj hlawv ces koj muab tso nyuj ces du lug thaum ub, tab sis yog no ces hlawv tuag ntag. Tej qhov ces hlawv tuag, tej ko ces tuag ces lawv mam rov qab muab hlawv dua. Peb yuav npaj mus saib lawm puag nrad na. Cov hluas xab maim no tsis hais koj tus, dab tsi los thaum yuav txoj kev kawm ib tsis loj npaum li qhov uas nws xav tau, qhov nws xav ces kav liam. Tab sis thaum nws hais tias yuav yuav mas yuav yuav yom. Yog mus nram qhov dej saum na. Qhov dej saum nyob puag nram no na ib tsoom saib na. Saum nyob puag nrad na ib tsoom saib na, peb mus saib na. Qhov dej saum na. Qhov tsua lub no na. Qhov tsua dej saum lub no na. Lub no yog tib si. Lub no kuj yog qhov saum. Lub no kuj yog qhov saum. Lub loj tshaj plaws yog lub tom no na. Yeej nkag lawm li xwb. Phab no thiab phab sab nraum no muaj qhov saum tag huv no na, tab sis lub loj tshaj plaws yog lub no xwb no na. Lub caij ntuj nag ces cov ntoo no ntws los thub qhov no dhau, tus tim no tsis tshua nyiam lawm. Yog tim cov neeg no xwb, yog tim tus twg tsis no tim cov neeg no, tham lais tham mab saj moo lawm. Lub qhov saum lub loj loj no na ib tsoom saib. Peb mus qhov no mas lawv nqis raws cav no mus nkag lawm hauv na. Tim neeg tham lais tham mab saj tiag tiag. Cov ntoo nkag tas rau hauv lawm yog. Koj saib tej ntoo pawg lug no ces yeej yog thaum no, ntawm uas nws puv los mus na ces cov ntoo no nyob saum no yom. Nws siab ntab rau puag saum no ne. Ces thaum no cov dej sau tas ces thiaj tog qhov no ne. Qhov saum lub loj koob tshuv no na. Lub uas loj ces lub no txog tod mas qhov no thiaj khoob me no xwb, txog pem mas vam vam loj rau qhov. No rau puag nrad ib tsoom saib na. Rau puag tod. Peb tsis nqa teeb tsom thiab ces yuav tsis nkag rau nej saib na ib tsoom saib na. Hais tias lub qhov tsua no ces nkag mus ces yeej tsis muaj hnub twg li no na, poob nthav nram Nab Khom no na. Lub qhov tsua no hais li ntawd, poob nthav rau puag nram Nab Khom no, lub qhov tsua no. Tam sim no ces lawv muab cov ntoo no ntov ces los mus rau neeg ua liaj no ces cov ntoo no los mus txhaws lub qhov tsua nram no tas lawm no na. Ces tej xyoo muaj dej nag loj ces dej puv puv tuaj rau nyab rau yav puag pem li puag ta kuv thaij los ntawd no ib tsoom saib na. Ces tsam no ces lawv yuav tho sab roob sab tod no na, yog hais tias lawv yuav txais neeg tuaj nyob tiag tiag ces lawv yuav tho ntawm lub roob sab tod no kom mus lawm puag sab nraud no na ib tsoom saib na. Ib sij cog nrog kuv saib na ib tsoom saib na.